Иилээх-саҕалаах, ол тэҥэ ким барыта төрөппүт ийэлээх. Бу орто дойдуга, бу аан ийэ сиргэ саамай кэрэ тыл ийэ буолар. Күн сирин күндү киһитэ, аан дойду аанньала ийэ. Ийэ суолтата туохха да тэҥнэммэт сүдү күүстээх, дириҥ үс хоһоонноох барҕа баай өйдөбүллээх. Ийэ диэн тылынан оҕо аан маҥнай тылланар. Ийэ киһи аймах олох умсулҕаннаах добун туонатыгар эрэли, инникини түстээн, дьолу-соргуну олохтоон, куорсун анньан кынаттаан, көччөх гынан көтүтэр киһи. Сааскы күн ылааҥытын, сайыҥҥы күн сардаҥатын тута сылдьар сырдык, ыраас дууһалаах, чараас уйан сүрэхтээх, аламаҕай майгылаах кэрэ киһи. Сахабыт сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1993 сыллаахха таһаарбыт ыйааҕынан алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр Саха сирин ийэлэрин күнүнэн бэлиэтиибит. Бу үтүө күн чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн ийэҕэ туһуламмыт араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу курдук күн күбэй ийэлэргэ болҕомто ууран, тапталбыт сылааһын биллэрэн, куруук үөрдэ, көтүтэ сылдьыаҕын диэн ыҥырабын. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү тэрээһин Нэн бука бар, бар манна мустубут ийэлэри, күн күбэй ийэлэри ийэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Семен Анатольевич Михалев. Үтүө күнүнэн күндү Үөһээ Бүлүүлэр, манна баар бары ийэлэр эйгитини барыгытын ийэ күнүнэн итиитик истиҥник Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын аатыттан Үөһээ Бүлүү улууһа улууһун Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Кырдьык, кэлин биһиги предпринимательство бу маннык эһии туруорсуубутунан, бу маннык үчүгэй баҕайы ярмарканы тэрийэр буолбута бу сайыҥҥыттан, онтон аҕалаан быһааскыттан буоллаҕа. Ол кэннэ бу бүгүҥҥү ярмарка Ийэ күнүгэр аналлаах олонно ананан тэриллэн бу манна киһи бөҕө сылдьарын көрөммүн наһаа үөрдүм, астынным. Кыдьык ийэ диэн хаамай киһиэхэ күндүтэ, хас биирдии киһи бу күн сиригэр кэлэригэр барыта ийэтэ суох кэлбэт. Онон биһиги ийэбитигэр махталлаах буолан бу маннык үчүгэй тэрээһин кинилэргэ анаммыта. Это барыбыт ис сүрэхпититтэн буолар. Бу маннык ярмарка самозанятайдар, предпринимателлэр ярмарка выходного дня диэнинэн ыытыллаллара наһаа үчүгэй. Ол улуус да өттүттэн, республика да өттүттэн ити биһиги фонд предпринимательствобыт нөҥүө күүстээх өйөбүл барар. Таһаамай главное манна самозанятай дуу, ИП да быһыытынан регистрацияланан элбэх көмөнү ылыахха. Билиҥҥи туругунан оннооҕор самозанятай буолаары социальный контракт ылар пууммата 500 дылы улааттабыттар. 500 тыһыынча дылы улаатта. Бу элбэх көмө, ону таһынан өссө самозанята быһыытынан регистрациялана аны фонд предпринимательствоттан эмиэ көҥүл ылар кыахтаахтар. Инньэ гынан бу манна сайдалларыгар, айалларыгар, туталларыгар наһаа үчүгэй тирэх баар диэммин бэлиэтибин. Уонна бу маннык темпаҕатын ыһыктыбакка үлэлээн, хамнаан, айын тутуҥ уонна доруобай буолуҥ. Баһыыбалар. Махтал. Эҕэрдэлэргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэрилии баһылыгын солбуйааччытыгар Егор Владимирович Михайловка. Убаастабыллаах Үөһээ Бүлүүлэр манна бу Ийэ күнүгэр ананан ыытылла турар ийэлэр гэ анаан ярмарка атыы-эргиэн өттүнэн хайдыы күүскэ бу Үөһээ Бүлүү улуугар Чуолаан Үөһээ Бүлүүтээҕи улууһун киинигэр буола турар. Бу ити Эмэн Анатольевич этэн аһардыбытын курдук, бу маннык ярмаркалар буолаллара биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүгэр отой чаастай соҕус буолла. Оннук буолара биһиэхэ отой үчүгэй. Бу 2021 сылтан бүтүн Россия үрдүнэн самозанятай диэн үчүгэй баҕайы бэйэни дьарыктаах буолууга упрощеннай вариант көстөн, билигин дьарыктаах буолууга уонна бу фонд предпринимательстволарга үлэлииллэригэр чэпчэки буоллун диэн, бу бэйэтэ бэйэтилэрэ ону-маны кыраны оҥорон атыылыылларыгар эмиэ туоҕун продукциябыны нэһилиэнньэҕэ атыыга тиэрдэргэ үчүгэй баайы көрүҥ. Уонна бу маннык биһиэхэ бэйэтэригэр, илиилэригэр талааннаах кэрэ аҥаардар сылтан сыл аайы эбиллэ турар. Бэйэлэрэ үчүгэй баҕайы фантазиянан, бэйэлэрин көрүүлэринэн бэйэ оҥоһуктары оҥороллоро биһиэхэ туохха нэһилиэнньэҕэ тиэрдэллэрэ эмиэ олус үчүгэй. Билигин биһиги бу нэһилиэкпит иһигэр өссө кэлэр сылларга ити түөлбэннэн тэрийэн түмсүүлэри күүскэ үлэлэтэн, бу маннык тэрээһиннэри өссө улахан масштабка таһаарарбыт буоллар отой үчүгэй буолуо этэ. Уонна бүгүн бу ийэлэр күннэринэн туох баар ийэлэри барыгытын ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар дьоллоох буолун, доруобай буолун уонна баҕарар хараххыт таптыы, илиигит хөбүлүү туппут һээкэйин барытын атыылаһан бараргытыгар диэн ыҥырыам этэ. Күн курдук мичээрдээх, сып-сылаас илиилээх, нап-намыын сүрэхтээх, уоскутар алыптаах, тоойуом диэн тыллаах амарах туллаах, көмүскэс санаалаах, сымнаҕас майгылаах, ити барыта биһиги күндү ийэлэрбит. Бүгүн манна мустубут ийэлэри ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиир уонна ылбаҕай ырыатын бэлэх уунар Ая Савина. Александр Самсонов тыллара уонна мелодията «Ийэбэр». Сарсыарда күн тула. Савинов. Күндү доҕоттор, Ийэ күнүн чэрчитинэн ыытыллар Ийэ иһирэх иэйиитинэн быыстапка дьаарбаҥкатын саҕалаабытынан ааҕабыт. Ол курдук тэрээһин программатын билиһиннэрэрбин көҥүллээ. Аты эргиэн дьаарбаҥката эһиэхэ анаан бэйэлэрин атыыларын аҕаллылар. Тыа хаһаайыстыбатын үүт ас продукцията, минньигэс бурдук аһа кэлэрэ күүтүллэр. Илиинэн уус-уран сувенирнай оҥоһуктар, билигин кэтиллэр ичигэс таҥас-сап, уонна оттон аныгылыы туһунан туттуллар гаражнай распродажа, онтон күнүс 2 чаастан аныгы олох ирдэбилинэн олох тэтимин кытта бииргэ хардыылыыр талааннаах ийэлэргэ анаан маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Сатабыл илиинэн уус-уран оҥоһуктарга маастар-кылаастар, арт-студия Клевер интерьернай хартыына оҥоһуга маастар-кылааһа, Афанасьевтар Туокай ключница оҥоруга маастар-кылаас биэриэхтэрэ, Сата мастерскоя саҥа дьылга сөптөөх оҥоһуктарга анаан маастар-кылаастары ыытыахтара. Күнүс 4 чаастан бүгүҥҥү тэрээһини түмүктээһин наҕараадалааһын буолуоҕа. Sometimes I'm so, I'm so home. Sometimes alone, I'm so home. Sometimes I'm so, I'm so home. Sometimes alone, I'm so. And becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me. If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never ever be without. I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you. Sometimes I'm so, I'm so home. Sometimes alone, I'm so home. Sometimes I'm so, I'm so home. Sometimes alone, I'm so alone. Sometimes I'm so, I'm so.